Welcome to those of you who are here for the first time, and welcome back to those of you who are returning. We got Chainsaw Man episode 7. I really like this show. At first, I was kind of iffy about it, but ever since they started the plot, I think the quality has gone up a lot, right? But before we get into this episode, don't forget to like and subscribe. It helps me build this little community. I've also got a Patreon if you want to support me, that would be appreciated. But let's not waste any more time and just get straight into this episode. Here we go. 3, 2, 1, and. Oh! What am I watching here, bro? デンジの血がなくなり続けておる。そうなればあのチェーンソーは引っ込むぞ。昔よりずっと弱くなってる。So, how is he gonna get out of this one? Oh! Well, that's convenient. He can just endlessly do it. 悪魔が恐れるデビルハンターはな、頭のネジがぶっ飛んでるやつだ。 That makes sense. Because they're unpredictable. その頭のネジはぶっ飛んでいるか。ぶっ飛んでません。そうだがネジがぶっ飛んでるやつは何を考えているかわからない。 See, that's what I said. It's unpredictability that does it. Dude, there's something in my eye, bro. I don't know what it is, but it just with me. Right, so basically she tried to save him, I guess. 銃の悪魔と戦ったら絶対ヤキ君は殺される。ひらめいたぜ。てめえが俺に切られて血流して俺がてめえの血飲んで回復か。この最高にネジがぶっ飛んでる男なら銃野郎を殺せるかもしれない。How long has it been, bro? Three days! It's been going on for 3 days. Wow. 浮いてるみてえだ。 I mean, to be to be fair, I'm just surprised he kept on cutting him for 3 days. Well, I guess he is a devil, so 残り2人で今回のことを報告 yeah, they're done. The two of them are done. They're done. They're just done. Damn, I'm hungry, bro. Why you gotta do me with food like this? Why does every anime has like top tier food? Like, what's that about? んだこれ、うまそう。道に迷っちゃってコベちゃん、コベちゃん、こっちおいで。こんな美味しいご飯初めて食べました。コベちゃん、お金ほとんど Bro, な I い。 feel bad for this girl, man. たくさん食べな。どれなんですか。唐揚げは全部わしのじゃ。 Bro, the power is a problem, bro. ジンちゃんは理性が高くていいですね。ほら、若いんだからもっと頼め、食え。キスの件は。おお、シラフじゃ恥ずかしいからさ、もっと酔ったらしてあげる。Oh yeah. レンジ、
年は確か16。 Watch everyone just go silent. 寝るの。やば、バカ。私は荒井宏和です。22歳。契約している悪魔はキツネ。趣味は俳句です。 Oh, okay. So more people can あ have の悪魔メインクイ a ーン contract with the same devil. That's interesting. 東山小紅です20歳です趣味は美味しいものを食べることです Eating tasty things. 可愛いよね。それをトシさんとこの新人は残念ですが昨日亡くなりました。先輩も酔ってるな。 Wow, she's already drunk. そんな簡単に死ぬんですか。民間で無理だった悪魔が公安に任されるからな。私の同期ももう公安に。 Bro, they cannot take デ this. ンジ君は私とキスしたいから死なないもんねここにいる新人以外みんな姫野にキスされてるよ。 Wow, 逃げられねえからな。 she's a proper whore. 確定キスじゃん。俺、今日、ファーストキスしちゃうんだ。キスマキマさんマキマさん、ここにどうぞ。デンジ君誰かとキスするのしません。デンジ君キスしないのしまーす。それでキスって姫野さんとキスするとか、マキマさんに見られたくない。チーブしないの前までこんな速いペースで肉片を持つ悪魔は現れませんでした。この間のデンジを狙った悪魔といい、最近少し悪魔の動きが怪しいですよ。私より飲んだら教えてあげるすいません、生2つ。私もそれやる生もう一つ Yo, they're going all out, bro. She's dead. This bitch is not human. 生もう一つ殺人衝動を抑えられてる魔人はとっても少ないんだよ。私は IQ が高いからな IQ で決まるの？そういうの。IQ どのくらいあるの？ 34? 私も確か100ぐらいだったけど。じゃあ120じゃ Yeah, she's completely lying. 134でした。わしは確か500じゃったか1000おやマキマさんに見られた。 Bro, what's going on, bro? 舌なんだこれ。舌口の中でとろけてるぞ。舌じゃない。ゲロだ。まずいぞこれはまずいぞデンジは口に入れた栄養になるものを飲み込む癖があるんじゃ Ah! Hey! What the f? Ugh! What was that, bro? What was that? No, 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 no. Bro, I did not sign up for this. I feel violated. What was that? What was that? 羨ましいだと。こっちやよ。ファーストキスはゲロの味だぜ。早川家は私が送っていくよ新井君は姫野ちゃんをお願いね皆さん、マキマさんのおごりだから感謝をしましょうね。あれデンジ君はデンジ君なら姫野先輩が背負って連れて行きましたよ。暗い。暗い。 What is she gonna do? Sexually assault him now? Like, 水。 yeah, that's fully sexually assault mode. Let's go. ありゃデンジ君なんで私ん家にいんのあ私が連れてきたんだっけクラクラする。なんじゃこりゃ。 She got him drunk and now she's そういや bruh. あんなクソ女やめときゃいいのにもうアキ君もあんな照れちゃってさも This is making me so uncomfortable, bro. My cat's uncomfortable too.
しちゃう。 Well, at least she asked, right? At least she asked. Bro, what the was that, man? What was that? I don't know what to say. I just what was that? What was that? Yeah, no, I have nothing to say. Thank you for watching. Go away.